Hey guys, ngok Tani Mopi YouTube channel sopé ngo appíng Mising réngam kumríksudung. Odokké guys, ngo silo ngo video biladung, kapila émílo ngokké okai karon akké ngokké kala video bilangkumapé dungai. Odokké guys, silok video sé aipé dhamaka dhamaka mane ngo mane, ngoluk appíng Mising réngamé médak je, ngoluk ajjo:né mane kokang kídídé jodi okai édémpé dhumropan mane édém bulum jodi smoke kídídé ipamílo, ngoluk ajjo:né kokang kídído kapiyén mane future dé kapiyé. Émpila guys, ngokké subscriber ektangko dungai, Lokhikanto Official émna. So bí ngom ludagai comment box do, je ngok video ém sin kabilang émna. Odokké ngo édém ngo bík okai dém comment dok jitu, bík channel é logot lenbidak tu. Édém tijel líggel ngo bík channel ém garak do bík mamur émnamko okai ektangko dungai, video ektangko, short video ektangko. So odom ngo gíala kato, émpi gela gíala kanamé mamur émnam ngo tijel líkto, tijel líkla kanamé first jitu bík lenponga dak do. Ajjo:né kokang ké mane, ajjo:né kokang kélok mane okai lendak, bulukké ajjo mane action lendak mane, rule lendak. So, édé rule do mane enekua mane, aimané jitu okai bebohar tangna. Mane ajjo:né kokang kídídé édémpé biri ko tímola, sikhor ko domola, édémpiné rule lokké bí igatak. So, émpila ngo édém ajjo ngo asin sé moyot kang je, ajjo:né kokang kídídém jodi édémpé ngolu imopé mílo, buluk jitu bhobissot dé kapiyé. Odokké guys, bí sin édémpé aimapé mane édémpé imang kitu kapé aima imané, ngoluk bí émpé bík video ki bujaipé naitak je, ngoluk ajjo:né kokang kídídé édémpiné agérém geré émna. Émpi gela bíkké dém ngo okoré maning kané, bíkké appíng video dé aidak. Bík video dé aidak, émpi gela édé jitu sobab dé aitama. Sobab dé mane, bík édémpé ajjo:né kokang kídídé édémpé tímonam kídídé. Kapéné, tímonam kídídé mane sémpé, bulum direct pé, ngolu direct pé birik bigela, cigarette ko bigela, sikhor ko bigela, bulum mane édémpé domo tímogel ngolu video dém shooting mobonam. Mane bulu édémpé video dém imotak, édémpé jitu bulu kahani dé idak je, ajjo:né kokang kídídé édémpé tíyok émna. Émpi gela bulukké mane édé direct pé biri ko bigabla, sikhor ko bigabla jitu bulukké tímo domonam kídídé bostut asol jitu aimanam dé. Ngo bím aima angkol gímang, émpi gela bík édé jitu édé rule dém bang ngo ajjoko manyingkang. Édé mane bulu tu émpila ragai okai kagos ko yetgel mane bulu smoke ko mane émpé mikki ko bulu muluk la ragai. Émpi gela direct pé bulu mane biri dém tídan no bita mane tídan dak. So nolu édé video dém ngom mane nolu bisas maipé, video dém, ngo bík channel ém ngo description do link ém bitak. Nolu mayoka je bím ngo édémpé ila ngo description dém lebidung émna. Ajjok okai témna. Ngo édémpé imang, bíkké ngokkém subscriber proje ara. Ngo kintu asol agom némpa ludung, nolu ngom bisas mapé gom napa ngo, bík video dém ngo ngok description dok link ngo bibidung. Guys, nolu émpé kindung aipé smoking is injurious to health. Ngolukké 18 plus dokké tanié tíngomé ngolukké damage da, ngolukké tanié bela asin ba damage la, bíkké heart dé aima bila, bí mane bemar wala bí sipak dak émna. Mane direct death, édém bulum típé direct death. Odokké jodi ngolu ajjo:né kokang kídí édémpé tímopé mílo, édémpé tímopé mílo ajjo:né kokang kídí, édémpé ajjo dém sipak ngolukké, Mising réngam araso ngolukké mane jitu aipén ko kídí dego, jitu sipéman ko kídí, bulu ba édémpé tímaya mílo ba, ngo mane sikang émna ngo, siyé émna ngo lukolo gímang, kintu bulu jodi sipé mílo, ngolukké Mising réngam araso, mane bulu ba okai botté gela, okai ba iya ji, so ngoluk Mising réngam sok ainé ager kopa gere aji, édém ngo médagai, émpila mane édémpé tímonam dém moto émna, ajjok mane nom lupadung, Lokhikanto Official dém. Odokké ngo nom ajjoko si manyima kintu édé soritro dém ngo ajjok manyingkang, émpila ngo sidé video sém bonai tungai. Odokké aiye, thanks for watching, bye bye, aru sulangpé lekon video do. Odokké aru édílo video pai gusong kinmabo. Then, bye bye, Mising réngam uroi. Bye.